Naimbag nga malimi amin eten mi nga papagayam, eten mi nga kakabsat ken gagayem ken Kristo. Sumangbay manin kadigiti na dayaw nga pagtengan nyo, ti programa tayo, ti Isuro ti Biblia. Dumanon kami katagayo ba iten iti stasyon ti radyo KPRP, Pinoy Power Radio or Pinoy Power Media dito i Hawaii. Iti sa dinuman nga yan nyo, iti dito nga kanito ay iti nakakapsat, iti mi nga gagayin. Member nga panagtartarabay yo, iti dito nga programa. Wherever you are, good evening, good afternoon, good morning, and may you enjoy studying with us the words of God through our program, Ti Isuro ti Biblia. Dumanon kami, oripay kadigiti ti social media, ti Facebook Live, iti Church of Christ Hawaii. Tapno ni tigasta ket mabuya na kami nga personal ken makaadal tayo iti sao ti Dios nga personal baitin iti social media, iti Facebook, iti nagabsat. So andingay kayo nga rod, ginanos tayo iti onos ti dandan ito nga oras iti bayat ti panakaisuro ti sao ti Dios. Baitin iti programa ti Isuro ti Biblia. Ti kararagmi iso iti panakapataod kuma iti pamati ti tunggal maysa kada kayo. Ay iti nakabsat nga iso nga agtatarigagay iti panakaisalakan. Ket kada kayo ay itin mi nga papagayam nga adan nga naipasit iti na espiritual na bagiti Apo. Mapatibker ken mapabilig kayo kadi iti panagpamati o tapnon saan kayo nga maisin, saan kayo agkapoy, saan kayo nga muna daan kayo laeng nga si titibker nga mangsalsalwad at pan na kaysalakan nga dan iti dakulap titong kalamisa. Iso nga agdanang kaya tayo ay iti nakabsat agmemesa tayo nga agadal ti sao ti Dios. Kitkaste na pagpakaunan ni kabsat nga Melvin nagdadig iti sa salud-studio, ipan nyo lang iti comment section, iti Facebook Live. Bueno, i-text nyo kadigit ay naibaga nga numero nga mabalin nga pagteksan. Kahit no kayat yung umayta kayo sa rungkarang kadigit na dayo nga pagtengan nyo, ay tinagabsat, pagkamuyra ito nung utibiyang. I-search din nagan ko iti Facebook at dyan iti nagan ko iti messenger i-send yun lang dyan nagan kinadresyo kahit nakasagana kami umay sumarungkar kada kayo iti nakabsat kada kayo amin nakakabsat iti Pilipinas na dyan iti kakabagyan yung toy nga agkarigagay iti panagadal tayo iti sao ti Dios. I-send yo iti kabsat yo. Tapos hindi kasta kahit masarong karamida. Sa lahat ng mga kapatid, kaibigan sa Pilipinas na may mga kamag-anak dito sa Hawaii. Kung mayroon po kayong mga kamag-anak na gustong mag-aral ng salita ng Panginoon, ipagbigay alam po ninyo sa amin at nakahanda po kami na pupunta po sa kanilang mga lugar upang mag-aral ng salita ng Panginoon. Dahil alam po namin na ang Hawaii ito ay lugar ng mga trabahador. Ika nga ay wala nang inisip ng mga tao rito kundi yung mga hanap buhay. Yung magkaramihan hindi sapat na meron silang isang trabaho. Yung iba ay double job pa. Dahil ganito ang buhay sa Hawaii. Ngunit ay min pong pinapaalala na hindi lamang po tinapay ang pagkain ng tao. Sa lang natin tinapay, pagkain ti tao, pagbiyak ti tao.
no di peket dagiti sasaw nga rumarting hiwa ti Dios. Mateo kapitulo 4 di versikulo 4. Kasapulan tayo iti agtaraon ti sao ti Dios. Kasapulan tayo ti panangammo kadagiti pagayatan ti Dios. Agsipod ta iti dito nga lubong nga iti nakapsat saan tayo nagpaw. Saan tayo nga agbungil nga kung ti Ilocano nagbungil agnayon. Ngayon ket di umay ito ti panawin nga isuko tayo deta nga biyan. Ket nisuko tayo nga deta nga biyan. Ana iti sumaruno. Kumusta di iti kararwa tayo? May karikadi nga mapan iti pagtungpalan ng agnanayon nga ti kadwa na ket ti Dios saman nakabali namin. Wenno ti kay karayan na ket mapan iti agnanayon nga biyan iti na ti kabusor ti Dios at ti diablo nga jay tinakaykaryan da iso ti magsasaw nga impyerno. Isu ka po na iti nakapsat nga guti-gutin mi iti tunggal may sa kada kayo. Iti panagadal ti sao ni Apo Dios tapno di kasta. Ket amuan tayo, umaamuan tayo dagiti panagadak, pagaddangan. Tapno metunda tayo iti deta inanamain tayo nga pag naadan tayo nanayon di langit. Iso nga iti Paulo tin tayo pagtutungtungan pagsasaritaan iti dito nga malim. Napauluan ako na napatpatig ti panagtunog. Obedience napatpatig kapapatgan para iti may nga tao ti panagtunog. Ado di kiti magmagigan tayo nga haan na nga ikasaba ti may papanti pa ng tulog no diket panamati lain nga saan ka nung nga mangisalakan ti panagtulog kadagiti bilbilin ti Dios no diket mamati ka laging Kristo manlubok ka man ng isalakan makaumanay ngayon kitayan tayo ay iti nakakapsat ti may sa istorya iti daan nga tulad nga dito'y ket iso iti pangwaswasan tayo dito nga tema. Dito yung pagkasalitaan ka mabasa iti muna nga Samuel kapitulo 15. No sa dino nga may isa nga tao iso nga adaan iti nalatak nga kasasaan. May isa nga tao nga dito ket mabigbigbig. Dito itinagan na awan sa bali no dini naaman. Ninaaman ay ito nakapsat. Ket may sa nga tao. Uno, dito pagtutungtungan tayo ket may sa nga tao hanga ninaaman. Awan sa bali no titim muna nga medyo napukaw tayo dyan. Di pagtutungtungan tayo ay tinakapsat ket may isa nga tao nga tinagan na ket Saul. Ni Saul timuna nga ari iti iling Israel. Idi nga nagdawat digiti Israelita iti nadagan nga ari da timuna nga insaad ni Apo Dios nga gari katakwada awan sa bali no dini Saul, ari Saul. Ket idi panahon ni mamadto nga Samuel na bagakan kuana tapnon maibilin ken ni ari Saul iti maysa nga banag. Iti kapitulo 15 bersikulo 12 iti muna nga Samuel kunana kasto iti kunan ni Huba kadagiti bibuyo. Siya tinandaanak dadi nga inaramid ni Amalek iti Israel. No kasano ti panangisad na iti bagina amay busot ken ka iti dalan. Idi sumangpet ang naggapo iti Ehipto. Ita inkakit kabirim ti Amalek ket dadailem nga ikisap amin nga ikuton na. Ket di kay sakitida no di ket patayem nga agpagpada ti lalaki ken babayi ubing ken nagsususo baka ken karnero kamelyo ka na sunok. Ay ito nakakabsat,
ti Dios dimteng di aldaw nga panang balis na iti Amalek. Dito nga aming ket idi nga agapo ti Israel iti panakawaya-waya iti Ehipto ay iti nagkakabsat. Dito nga ili at idi nga napag ket ginubat na ti ili ti Israel. Iti kay libro di Exodo kapitulo 17 ay iti nagkakabsat. Kung nanatakasto iti 8 gingana ti 14. Idin ti Amalek imay ket nakibakal iti Israel sa Derifidim. Ket di Moises kinunana kinuswe agpili ka iti biyang tayo kadagiti lalaki ket inka makibakal ka iti Amalek. Into nabigat agtakderak to iti pantok ti torod as igemak iti sarukod ti Dios. Iti kasta ni Josue inaramid na ti kas panangibaga ni Moises kinkuana. Ket nakibakal iti Amalek. Ket da Moises kina Aaron ken Hur imuli da iti pantok ti torod. Ket naramid nga ni Moises idi intayeg na ti imana nagsaguda iti Israel. Ket idi nga imbaba na ti imana nagsaguda iti Amalek. Ngem dagiti ima ni Moises naketang da idi. Ket nangala iti mesa bato ket inkabil na iti babaan na. Ket isu ti nagtugawan na. Ket da Aaron ken Hur agsumbangir da nga ampayagan da dagiti ima na. Ket dagiti ima na sikikirid da iti agingga iti lilin ti init. Ket ni Jose pinarambak na ti Amalek ket dagiti tattao na iti talim ti kampilan. Ket ni Huba kinunana ken Moses isurat mo dayto iti mesa a libro apakalaglagipan. Ket saritayem kadagiti pagdengeg ni Josue nga punasik to yung mamingpinsan ti pakalaglagipan ti Amalek iti babaen ti langit. Ay iti nag-absat dati ti karin Apo Dios. Idi nga magna dagiti Israelita nga mapan ijay naikari nga tawidin ta nga dagati Kanaan. Apaman nga nakalusot da iti baybay na labaga. Nakalapsot na ti pan nakaadipen manipod iti Ehipto. Iti pananggubat da iti Israel tinandaanan da ito ni Apo Dios. Ti kunana ken ni Moses isurat mo iti may nga libro apakalaglagipan. Ta kunana punasik to amaming pinsan ti pakalaglagipan ni Amalek. Kasangkalpasan iti adu nga taw-tawin. Idin tanaadaan ti ari ti Israel ay iti nakakapsa. Bayten kini ari Saul. Dedi nga kari. Ket masapul na matungpal. Dahil ti kapuna na binilin na ni ari Saul babaen ken ni mamadto nga Samuel nga mapan na gubaten ti Amalek. Ket aniya di bilin nga kasapulan nga patungpal ni ari Saul. Tibilin ko na ulitin tayo ay tinagkapsa. Versikulo 3, kabilen ti Amalek ket dadaelem nga ikisapida. Awan iti sakit mo kadakwada. No dikit patayem agpagpada. Lalaki, babae, ubing, agpapanagsususo, baka, karnero, kamilyo ka nasunod. Iti kaya nga sawin, talaga nga awan titidaan na iti Amalek kakapsan. Awan asi patayin ni ari Saul dagiti Amalecitas nga awanan asi. No pay may sa nga nakarigriga nga ramidin kuma dejabili ni Apo Dios. At agasem nagsususo tao din kat patayin. Saan ka di nga narigat nga ramidin? Saan ka di nga malunag tariknam? Nga mong papatay dati may sa nga ubing nga awanan iti ammo, inosente.
Wano patayom dati maysa nga lakay, wano bakit nga kubo, wano dandanin sa ani na makakuti, kaputi kinabagat kinalakay na. Ngam dito iti bili na iti nakakapsa. Dito iti panagibalis ti Diyos, iti narami dito amali. Idi ardat Israel, idi litan. Dito iti kapuna nga ni Ari Saul, kaso na ibiling kankwana, iti nakakapsa. Napan. Siyempre, dito iti bilin, nga gapo ka na po Diyos. Dito iti kapuna nga inurno na, nagisoldado na, kinapan ng ginubat, ti Amalek. Kita tayo ti paset ti nasanto na surat tayo ti nakabsat. Idi nga napan ng ginubat, digiti Amalecitas, pinatay namin, digiti tao. Ngem, at da itingam na, apay, agsipot ta, kunan iti versikulo 8, iti kapitulo 15 ito muna nga Samuel, ket isu innala na ni Agag nga ari dagiti Amalecitas. Asi bibiyag, ket dinadair na nga kisap ti amin nga umili, iti tadum ti kampila. Yung ni Saul, kan dagiti tao yung sakit da ni Agag, ken ti kasayaatan unay kadagiti karnero kan bakbaka, ken kadagiti napalukmag nga kalkaldi, kadagiti kordero. Ken amin na nasaya ati di. Ket di da kinayat a dinadael ngayon kisapida. Ngayon suda amin nakasaan kan dakes dinadael da ngayon kisap. Kita nyo ito nakasat yung rami ni Saul kan digiti buyot na. Pinatay da amin nga tao ngayon insakit da ni Agag. Kaya nasawa ninispal da ni Ari nga Agag. Ni Agag iso ti Ari ti Amalek. Kastamot tayo nga dagiti nasaya at nalulukmag nga animal, saan daw nga pinapatay. No dikit innalada nga samsam, ay atin nakakapsa. Dati ti kapuna nga ni Apo, duskit nakapungtot. So nga, kunanakin ni Samuel, ingkakitain, dito nga tao kunana, nagsalungasing, iti pagayata. So nga ni Samuel, bimbangon, itinasapa, tapno sarakir na ni Saul. Ket idi, nga makita na ni Saul, tiko na ni Ari Saul, oy, Apo, mamato nga Samuel. Bendito ka kuma, kindi Jehovah, tinong palko tibiling ni Jehovah. Si God nga ikinuna ni Ari Saul, tinong palko, Apo nga mamato. Dede bilin ni Jehovah. Iti kaya nga sa nga bilin, dede bilin nga panang papatay na ti amin nga animal, kan kastamot yun amin nga tao. Kaya, iti Amalek. Ito tanda ti mamato nga Samuel. Kunana, ay ito nagkabsati jay, versikulo 14. Anya nga ron, ti kay papanan, dagiti panagmamak, dagiti karnero ka, dagiti lapayag ko. Kenti panagmamak, dagiti bakbak, anang ko. Kuna ni Ari Saul, tinumpal ko Apo ti bili ni Jehovah. Angam ni Samuel kuna na, apay nga ron nga damang mangag ko, nga mamak, dagiti bakbaka, kaya mamak, dagiti karnero. Kita amuyo dito yung makita dijay kasla na imbag nga pampanunutan ti tao. Dito yung agaramid ti Ari ni Ari Saul ti maysa nga napintas nga pambar tapno iti kasta kita iti panay pagarup na makaayo dito kinapo Diyos. Anya ka di diya pamba. Una anya diya insao, ni Ari Saul. Iti versikulo 15 ko na. Ni Saul kinunana innalada ida kadagiti Amalecitas. Dadagiti na tao inkanawa dati kasasayatan unay kadagiti karkarnero, kadagiti bakbaka. Nga idaton ken Jehovah Diyos mo,
ket tinatda dinadael mi ngayon kisap. Kitaan tayo. Ta tinaramid ni Ari Saul ay tinakabsa. Inlasin na dagiti nalulukmay. Ket dagiti nabati dinadael da ngayon kisap. Idi nagsarat akin Samuel, tinungpal ko kunana ti bili ni Jehovah. Ngaman niya ti kunan ni Samuel, damo mangig ko gagam umat. Nga baka kadakalkalding, anya kayat nga sa una ito. Ti kunan ni Ari Saul, inlasin da, di kita nalulukman. Tapno ni ti kasta, kunana, idatun da. Kinehuba nga Diyos mo. Uy. At kadagiti nga panawin, ti pagda, igaton, dagiti na tao, tapos makayayo ka na po Diyos, dagiti awan pilaw ng animal. Dagiti nalulukmay, karnero, bakbaka, kalkalding. Ngayon, dahito iti naramat ni Ari Saul, nga rason, no apay nga saan na, nga pinapatay dinadail, dagiti nalulukmay, apay, dahiti para pagdatom da kinehuba nga Diyos. Ayat yung nagkakabsat. Nariparin tayo di rason ni Ari Saul, napintas di ka di. Ayan. Ta saan namat nga sidain? Saan namat nga gamgaman nga tagi ko ay? Ngayon ko na dagito ikit maidatong da para kin niya po Diyos. Dagito ikit maidatong da para kin ti Diyos mo. Kung na kin ni Ari, when ni Mamad to ka Samuel. E di na ako daway ni Samuel ko na nagure ka. Tadinggag pa yun ako na ni Jehovah. Siyempre, ni Samuel siya nang amok. Noan na di jay kapanunutan niya po Diyos. Kasapulan nga dinggin na pa'y di sentensya ni Samuel. Iti pa nagsalungasing na. Iti pagaytan niya po Diyos ape nga salungasing. Una ta kung natin na santo na surat. Ikisap mo nga papatayin ko na. Nangamti ko namat ni Saul. Samuel, uwi ni Saul. Iko naman ni Saul. Inlasin ko dagito. Itap nung pagdaton kaniho pa nga Diyos yun. Diyos mo. So nga ako na ni Samuel, agure ka, kadinggit pa'y, nuan niya ti sa une, Apo Diyos, kiti may kunti bagakan ka. Yun tayo tinagapsat. Iti, pasit tinasanto na surat. Ejay, versikulo 18, agpababa kung na. Ket ni Jehovah yung baon na ka, iti may sa panagna, ket kinulana. In kakit dadailim nga ikisap, dagiti managbasol nga amelisitas. Ket magikubat ka amay buso kadakwan, aging ga iti may busda. Apay-apay nga ro, dadi ka tinungpal, titimot ni Jehovah. No di ket timmare ka anagala iti samsam. Ket inaramit mo dadi adakes, iti imatang ni Jehovah. Idi nga nangeg ni Samuel dedi ako na niya po Diyos. Kinastigo na ni Ari Saul. Tigunan niya ni Samuel, yung baon na kanya po Diyos, tapos dadaalim nga ikisap ti amelisitas. Yape nga rin ka nagalak katatati samsam. Nasa mga samsam, iti panangalan na kadagiti animal nga nalulukmay. Iti panangalan na kiniari nga agad. Nupay, de rason ni Ari Saul, kat may paaya pagdaton iti Diyos. Ni, mamadto nga Saul, ni Samuel ko na apay nga nagramit kay iti samsam. Ket kinunana kan Samuel, ket ni Saul ko na nagtulnog ka kiti timot ni Jehovah. Ket nagna kiti dalan anang ibaunan na kanya. Iti dalan anang ket inalak ni agag nga ari ti Amalek, ket dinadal ko ng gisap dagiti Amalecitas. Ngem dagiti tao inaladan nagawi samsam dagiti karkarnero ko bakbaka.
tikang runan kadagiti banbanag amay pay tapno idaton da kinehuba nga Diyos mo iti Gilgal. Inulit laeng ni Ari Saul di rason na. Nga kunana nagtulnog ak magkay. Iti in paaramid ni Jehovah kanya. Pinatay ko amin di kiti Melisitas. Nga binyag ko ani agag. Dagiti tao ko na pinatay damot amin nga naniman. Nga minlasing dala dagiti nalulukman. Tap nung pagdaton mo kini Jehovah di Gilgal. Ay iti nakakabsat. Deto'y kat simple nga bilin. Deto'y kat saan nga narigat nga inawa ni Ari Saul. Dede bilin ko na inka kat patayem nga ikisap amin dagiti Melisitas. Lalaki babae ubing agsususok. Amin dagiti animal mapapatay. Ngem deto'y nga Ari no pa'y ibagbaga nga nagtungpal ka ni Jehovah. Dito han nga 100%. Katinungpal na dyan, tibag na po Diyos apay. Una tayo, impati namot ni Agag, impati namot dagiti nalulukmay. No pa'y adaan iti rason nga pagdatong ka ni Jehovah, dinggin tayo kakabsat. Dejay, sungbat, ti Diyos, babaen, kani mamato nga Samuel. Kunana, dejay, 22. Iti kapitulo 15 ito mo ng Samuel. Ket ni Samuel kinunana. At daan aya ni Jehovah iti dakdakkel ragsa. Kadagiti dato na mapuuran ken sakrifisyo. Ngem ti panagtulnog iti timok ni Jehovah. Adto iti panagtulnog na imimbag ti sakrifisyo. Ken panangipagag ngem ti kinalukmeg dagiti karnero alalaki. Tati kinasukir isu ti kas basol apang kukulam, panangkukulam. Ket ti kinasungit isu ti kas panagrukbag. Kadagiti ladladawan ken di Dios. Ayat ti nagkakasat ti verdict. Verdict ko sentensya ni Apo Dios ken ni Ari Saul. Umuna. Siyempre, nadya korte no at ti pakaidarumam. Mahuwesyo ka, ipakita mo ti ebidensya. Ipakita mo di dyan huhuwesyo kang kat ebidensya na. Iti pa nakaipakita ti ebidensya, nalawag. Ay ko na nga, without reasonable doubt. Awan ti ore basik kumangat dua-dua. Nga nagsalungasing ni Ari Saul iti bilin ni Jehovah. Iti panagbiag na kanari Saul, kan panagbiag na kadagiti nalulukmay. Dede panagidaton, may sa detoy nga napintas nga alibay, ngam uray no kasano, iti kapintas ti panggap. Uray kasano ti kapintas ti plano. No saan nga mayan natop ijabilin ni Apo Diyos. Salungasing lakta, ay ito nakakapsa. Napintas ti panggap ni Ari Saul, napintas iti plano, agsipod ta para kan Apo Dios. Dagijay nga inlasin na. Ngem, ti kinapudno, nga saan nga nagtulnog ijabilin, anya ijabilin, papatayin na amin. Kuna ni Mamato Samuel, namimbag aya, uno at daan aya, tadakalaragsa, niya po Diyos, kadagiti dato na pauran, ngem ti panagtulno. Okay. At adaya nga may ayon na po Diyos, kadagiti dato na mapauran, ngem ti panagtulno. Ti birbiro ka niya po Diyos ang kapsat, iso iti panagtulno, iti biri. Ti birbiro ka niya po Diyos, ito sipa pa kumbaba, nga mang surot kadagiti na iyat na nga bilin. Kaya nasaon numayot na. Deto'y ket masapol nga alagaden, masapol nga tungpalen, nga awan surok awanti, kurang na. Isu nga anya, ti dusa, ni Ari nga Saul. Anya iti sentensya.
Ngayon gawad ni Apo Diyos ng kuana. Iti versikulo 23, kunana, agsipod ta sika binabayam ti saon ni Huba, iso binabayam na kamay manipod iti kinaarim. Ayat din nagkakamsat. Dayta ti dusa, nyari sa ulo. Han mo nga dinanggag titimod ko, kunana, baybay ang kamay, iti kinaarim, kaya nasa uwin. Sarnan nga bayabayin, ni Ari nga Saul. Dahil di nga panawan, no adda, iti aramidem kityuman mo nga umuna ka na ako Diyos. Agbanlaigi ka. Tani Apo Diyos, iti kalasag mo, ni Apo Diyos, iti makibakal para kan ka. Yung kaputi na ramid na Ari Saul, baybayan ka, na binaybayan ka manipod iti kinaarim. Ay tindi nga papagayam, dito ikit nagpintasan nga leksyon, no may papanto pa nagtulog iti pagsasaritaan tayo. May isa nga pakasaritaan ti daan nga tulan, nga mangted iti adu nga adal, para kada tayo kadagiti nga panuwin. Apay mo nagsipod ta, ure pa'y kadagitoy nga panawin, kin manipod pa'y iti pan nakaibangon, ti lubong, kin pinaraswan na ti tao. Saanin nga pinalubusan ti Diyos, ti tao nga magna iti kay kayat na, apan nagna. Uy, amo yung di tiyempo, ngawan iti ari ti Israel, nagkagulo-gulo, ta imagine niyo. Dito may nga lugar katawan lintig na, nga ti tao, aramidin na ti kay kayat na ngay pagarup na nga nimba. Anya iti pagtungpalan ti mesa nga lugar. Talagumat ti Hawaii, talagumat ti Pilipinas. Naawan kuma iti lintig, ayat tinakabsat. Dagiti paglintigan nga sursurutin ti tao. Naawan da kuma di gito. Anya ti kasasaad ti lugar. Ti tao aramidin na ti pagarup na nga nimba. Anya iti pagbanagan tayo sa lugar, there will be chaos. Ano? There will be chaos. At da iti riribok. Apay, una ta awan iti mangtingil iti kondukta ti may nga tao. Iti panaglayag na iti dito nga lubong, iti may nga lugar, no awan iti paglintigan. Because di dalinteg, iso iti mangtubay kan ka, tapno nagbalin ka nga nimba. Di ba? Di may nga agmamaneho, apay nga maliklikam ti disgrasya, apay nga maliklikam, iti kunata yung panakaadda, iti saan nga nasaya ta mapasamak ka nagiti ragdalan tayo. Una ta, adda nagiti traffic signs. Ada nagiti paglintigan na kasapulang nga surutod ti driver. Kaya, apay, tapno ti kasta agbalin nga naurnos. Ti lubong nga paggargarawan tayo. Kahit no may pamantin, espirituan nga banak. Dito isaw ti Diyos, iso iti mga ngidalan magkata tayo. Tapno makapagna tayo nga sililinteg, iti sangwanan ni Apo Diyos. Na adda dagiti bilbilin, tapno maisa iti masangwanan tayo, tapno dagiti pagnaan tayo. Ibasa man kada kayo diay kunana iti libro ti Efeso, ay iti nakakabsa. Tapno no ma-appreciate nyo din pagbaga. Iti kapitulo 2, iti versikulo, kapitulo 12, versikulo 10. Riparin nyo din kung nana. Tada tayo, aramid na tayo ang naparaswagan ng Kristo Jesus. May paay kadagiti na yung bang araramid. Isuda ngayon sagana ti Diyos idi, tapno magmagnatay kuma katakwada. Riparin tayo nga haan nga da tayo tinangaramid, kadagiti daldana nga nasaya at kanemba. Niya po Diyos tinangaramid kadagiti pagnaan tayo, dagiti na yung bag nga aramid nga pagnaan tayo. Tapno ni ti kastakit,
Dagitoy ket may saad ti masanguanan, dagiti bilbili na po Dios insada ti masanguanan tayo. Tapno iti kasta ket pagnaan tayo. Ket nusurutin tayo dedjay nga bilin. Ngay so daytoy ti dana nga insaad niya po Dios ti masanguanan tayo. Sigurado nga maitunda tayo itinemba nga pagbanagan. Di mapilaw nga naisao ito'y libro, iti Salmo, Kapitulo 119. Ti saom pagsilawan dagiti saksakak ket silaw iti dana. Versikulo 105. Iso nga, no dagiti sao, ti Dios isut pagsilawan dagiti pagagdangan tayo. Isut silaw iti dalan tayo. Amo tayo nga maitunda tayo tinasayata kasasaan. Isut gapuna nga no naisaad dagiti nga sasaw ti masanguanan tayo pag naantay ko maida. Pag naantay ko maida nga si Anos tati pangitundaan na kada tayo ay tinakakapsat. Isu dito di jay napinta sa pagbanagan dagiti karkararwa tayo ay tenmi nga papagayam. Kitaan tayo adda iti pagpilyang tayo. Kitaan tayo handa tayo nga tinaldingan ni Apo Diyos sa kakabsat. Ngem inikan na tayo iti waya-waya. Noan niya iti kayat tayo nga pilyen. Kayat tayo kayo di kadi ti magna ijay insagana ti Dios nga pagnaan tayo. Nga daytoy ket mangitunda iti napintas nga pagbanagan panakaisalakan dagiti karkararwa. Uno kayat tayo ti magna ijay dalan nga pagarup tayo nga naimbag nga mangitunda kada tayo iti panakapukaw. Ni mamadto nga Jeremias iti Kapitulo 6 ay tenmi nga papagaya di versikulo 16 adda iti insurat na kunana ti kasto. Kasto iti kunikinunan ni Jehovah agtaader kayo kadagiti daldalan ket kumita kayo ket damagin nyo dagiti daan adandana sa dino tiyan tinasaya tadalan ket magna kayto ijay ket makasarak kayto iti nanaamay paay kadagiti kararwayo. Anya ti kunana kadagiti adu kadaldalan nya agtaader tayo di nagsasapangan nagsasangaan na. Damagin tayo sa dinno tiyan tinasaya tadalan ket no may baga kada tayo di nasaya kadalan isu ti pagnaan tayo surutin tayo ket ti kari kunana makasarak kay tuti na amay paay kadagiti karkararwayo. Dagiti kadaldalan isu dagiti bilbilin ni Apo Dios ay ito nakakabsat. Dagiti kadaldalan isu timbati ni Apo Dios. Nga dalan tapnon isuda ti surutin tayo. Ti kari isu ti inana amay paay kadagiti karkararwa tayo. No pekasta kas iti rugi ti panaka parsuat ti tao. Dahito kalaban niya po Diyos ako pakurkuriro lakta. Ay iti nakakapsan. Apay pakurkuriro lakta. Adala tama iti kung tayo opsyon na. Tanupay ni Apo Diyos sa ganana tayo tinasaya ka na yung pagkadalan. Dahito kabusor ni Apo Diyos nang isaad mo iti dalan nakasala na linteg. Iti proverbio kurana mo iti kaya iti 14:12 dadala nakasla na linteg. Iti may sa tao ngem titungpal na daldalan ni patay. Deti di akong kunak kiniari Saul. Ngay pagarot na kanim bak na linteg. Dedi panangibati na kadagiti nalulukmeg nga karnero tadati kat pagdatong kan Jehovah. Ngem deti kat panagipagarup lain na nalinteg.
intunda na detoy iti dusa inaari Saul. Kastama ka na tayo, ay tinagkakabsa. Nga saan tayo nga kumanga ibaga? Nga agserserbi akmat kanya po Diyos. Nga agdadaya wakmat kanya po Diyos. Nga amukmat ti umawag kanya po Diyos. Dito kadikit mayam nato piti sa una. Mayam nato piti bilin na. Dito kadikit nalinteg. Uno kasla nalinteg. No kamaliti pagnaam. Ay ito nakapsa. No mapagnaam, dagiti kasla nalinteg. Dagiti sursuro nga naggapu kadagiti tattao. Tapnon ipaalagad da kadagiti agkunkuna nga mamati kinapo Dios. Kanya kunana. At dadalan na kasla nalinteg. Ginti tungpal na daldalan ni patay. Suha nga ro nga nalinteg. Kasla nga ro. Kasta nakapayaan ni Ari Saul. Ketno adda gunguna dagiti magna kadagiti sasao ti Dios at damot iti gunguna dagitay saan nga agtulnog kadagiti bilbilin ti Dios ti gunguna da ket saan nga inana may paayag agnanayon nge tuok rigat nga agnanayon ay tinakabsat kitaan tayo kung mga ro ta kasapulan ngayon tayo ipaay tinananay ng atensyon iti panagalagad kadagiti sasa na po sapay agsipod ta napatpatig ti panagtunog ngem iti aniyaman nga banat nga ore pa ni pago ipatong ko na yung bag dahito ikit mangitunda iti panakapukaw agsublikam to iti nakapsat kalpasan nga intayo dungeg kadagiti na espiritual na kanta. World
You're listening to KPRP 650 AM Pinoy Power Media. Ti oras tayo may isang minuto kasanguan ng ti oras tila 5. Ay tinagapsay, tuloy tayo. Ti agadal ka dagiti sa ti apo, ba iti niti programa tayo ti isuro ti Biblia. Iti tema tayo iti dito nga malem nga napauluan na patpatig ti panagtulong. Kit sapay kumata, ada kay pelay nga makikadwa kada kami. Iti may sapay nga oras. Nagyaman tayo iti station manager, iti KPRP 650 AM Pinoy Power Media. Iti may tinagundaway tapnon na maisuro ti sao ti Dios. Iti dito yung estasyon, iti 2 nga oras, 2. Iti mamindua iti kada lawas. Maminsan iti malim ti Domingo 4 to 6. Kasama tin malim ti Huwebes 4 to 6 PM. Ti nagsartingan tayo ito tayo tinagapsat kahit may papan. Iti intayo panagtulnog kadagiti bilbilin. Agsipod saan nga datayo ti nagaramid kadagiti bukod tayo nga paglintigan. Tapnon ang nuruten kiti baga tayo nga dahito kat makayayo ka na po Diyos. Ngket di manipod pa di pinarswan ni Apo Diyos ti tao. Ijayin nga nangi paay kadagiti paglintigan. Tapnon di kasta guti-gutin na ti tao nga tulong. Tano awan ti panagtulong. Awan iti makuna nga gunguna nga magunudan ti tao. Ipagawat mi kada kayo nga iti kinapatag ti panagtulnog iti sao ti Dios. No pay no dagitoy ket ibilang tayo nga saan nga napatag at basit lang nga banag. Nadi ko na tayo nga basit lang nga banag. Basit lang nga banagan ti dak masuro mawatan na alatan ni Apo Dios. Ay di ti kahadwan nga reaksyon ti tao mawatan nak ni Apo Dios. Urenuhan ko nga mapagtulnugan ti daduma, mawatan nak ni Apo Dios. Dagiti daduma ko nada, nasasaya ka no dati agin siya santo, nagararay buti sa nga naimba. Ngam dati agbulbulgar nga garami, diti siya nga nasaya. Agpadpadang nga nasaya, di jay. Di jay, agpampamarang nga nasaya at nga mahanmay. Hindi di agparang nga sa nga nasaya at agpadpada nga mati. Agpadpada nga salsalungasing kakabsat. So nga, ti pagahitan niya po Diyos. Agda, nagiti sa una, bilbilin na. Tapnon, ti obligasyon ti tao. Ano obligasyon ti tao? Ngamin, naitib nagiti bilbilin, ti obligasyon ti tao ay iti nakakabsat. May isa lang At to'y ti pagbanagan. Ito iso ti pagbanagan ti panggap. Amin nangigan. Agbutin kay ti Dios. Ket salimut-mutam dagiti bilbilin na. Tada ito iso ti dagop ti ribbon ti tao. Jay Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13. Anya iti ribbon ti tao. Anya iti pagribbangan ti tao. Ti pagribbangan ti tao. Dagop ko na tiribang ti tao. Salimut-mutam dagiti bilbilin na. Haan mo nga ibaga, salimut-mutak ka tinaduma, hanta taduma. At dapat nang ibaga, narigat, nga masurot amin, dagiti bilbilin ni Apo Dios. Kita. Nukasta iti panirigan, ay iti nakabsat. May sa nga pa nagsukir. At ahan na maging baga na po Diyos. Salimbutan ta duma. Data di mo kaya agad. Bebe aman na nga kunay. Salimbutan amin ko na. So nga, tapno ti kasta kitagbalin kami nga nalintekin makayayo. Ti tao iti matang ni Apo Diyos. Kasapulang ti biling. Idi mo lang ipinaraswan ni Apo Diyos ti tao. Dadan kineba. Ngimo muna ni Adan. Saan ko nga hantay nga mo kasano kapaot di pa nagbiag ni Eva ni Adan nga may mesa ngem ti Biblia suro na kadto tayo nga nangaramid
ni Apo Dios iti asawa ni Adan ngayso ni Eva. Ngem iti awan pay ni Eva. Ayan. At wano hindi nga naparaswanan na gito nga duwa. Hindi ako pa insaad nan ti tao. Hindi hardin ti Eden. Kaya hardin ti Eden na ito nagkakapsat. Adda nga nagbili ni Apo Dios. Tayo hardin ti Eden awan ti makaamu ti baso di jay. Kung nga inosente. Awan nga amu ti basol. Awan nga amu ti basol di. Ida nga lugar. Didya ket maysa nga lugar nga di ka makasara iti basol. Itata niya po Dios idi na isaad ng ti tao idi hardin ti Eden nang titibilin. Kinunara 2:16 iti libro ti Genesis. Ket ni Jehova Dios imbilin na idi tao kinunana kadagiti amin na kayo ti minayungan mangan kanto asiwaya-waya. Ngem ti aggapu ti kayo ti panakaammo ti bagkadakesan mo nga kanin. Dati algaw panangan monto ti jay matay kanto. Ay tinakabsat dito'y makita tayo nga adda iti bilin. Iti saan nga panangan ti tao ijay bunga ti kayo nga parparit ni Apo Dios. Kaya dijay kayo ti panakaammo tinimbag kang dakes. No handa nga kanan dijay agtali na edda nga saan da nga mo ti bason. Ngem no salong isingan da itunda na ti tao iti papatay. Ay iti nagkakamsa. Kita mo tayo ba iti betlang iti pasit ti na santo na surat. Nga di tao nga pinaraswan ni Apo Dios adda nga nagsalungasing baiten iti panakaaramat ni Satanas. Kitaan niyo uray no dedya nga lugar katawag ko mati basol. Adalata ni Satanas sa mangkurkuriro. Adalata ni Satanas sa pananawa. Saan na nga inalilaw ni Adan? Ngimti inalilaw na kit ni Eva. So nga ni Eva iti nagsungatan ni Satanas. Tatay ko nada na kapkapoy kano ti babae yung ti lalaki. So deta iti sinagrik ni Satanas. Ket dedi nga pang nakasuliso ni Adan ay ni Eva pimuros iti bunga nangan hindi karna ni asawa na ket nakipagkaan may. So kaan nga mabalin nga pagpambar ni Adan nga awan basol na kinapudno na agad idi nagapanganda ko na dagiti matata nga dua nalukatanda ket namanda asilalamo-lamo da idi nagdayet da kadagiti bulong ti igos ket inaramid da nga bidang da. Ay iti nagkakapsat idi laeng nga may lasin da nga sila lamo-lamo da kahit nga sawain apamang nga nakapanganda iti bunga nga parparit nga po Dios ditan nga semrek ti basol namuandan nga sila lamo-lamo da saan dan nga inosente ay iti nakakapsat no pay no agpambar ti tao at ay di napan ni Apo Dios aglimbang digiti dadan kineba paikinan nyo aya di ay iparparit ko nga bunga kaninyo ni Adan ko na awan na niya babae nga tipukan niya ko na agpambar ti kunabot ni Eva di diya ulig ngami sino di isog na digiti kadi kakabsat ket nangispal kadakwada ejay panakadusa digiti kadi nga pambar ket no napakawanta kadi ejay nagsalungasing da wano kasti ka rin ni Apo Dios ket maramid anda ka rin ni Apo Dios matay ka ito iti kahit nangasawin de pan nakatay ayat na nakakabsat
spiritual death. Maya dayo ti tao ken Apo Dios. Ket narami deta idi nga ni Apo Dios pinagtalaw na ti tao iti hardin ti Eden. Iti 3:22 to 24 kuna na. Ket ni Jehova Dios kinunan adto iti lalaki nagbali na kasmay sa kada tayo. Nga amuna tinaimbag ken dakes. Ket ita dilaket ta igaw at natiiwan na ket mangala iti kayo ti biag. Ket mangan ket agbiag kan kanayon iti kasta ni Jehova Dios pinarwar na iti minuyungan ti Eden. Tapno talunin na ti daga anak kaalaan na. Ket pinagtalaw na ti tao, ket insad na ti daya ti minuyungan, ti Eden ti kerubin, ket ti maysa nga sumisila pakampilan, asim mango iti aming aturong, tapno bantayan na ti dalan nga aturong iti kayo ti biag. Iti pa nakaparwarda, iti Eden. That was the symbol that they were already separated from God. They that is spiritual death. They were spiritually dead. Naya dayuda ka na po Diyos. Gapu ija simple nga salungasing. You see, the simple nga bilin nga sinalungasing dagiti nga tattao. They were spiritually dead. They were separated from God. Deta ti dusa. Apay, agsipod ta sa andangeng pateg di bilin niya po Diyos. Handangeng pateg di sao nga nukuman o saan da nga nangan, saan da kumanga motibaso, nukuma saan da nga nangan, at danda kumatibiyag ang ganayo. Awang kumarigat da, handa kumanga agbanlog tapno manganda. Ito tayo tinagkakabsat. Dahil nga minti kababalin niya ako Diyos. Iti kayat mi nga ipakaawat kada kayo, ay tinapapagayam. Kit di dia ugali niya ako Diyos. Ano di ugali niya ako Diyos? Naipakita nga ti Diyos ket nendaklan ti panagayat na. Iti kapitulo 34, iti versikulo 6, iti libro ti Exodo, mabasa tayo nga kunana iti kastoy. Ayaten mi nga papagayam. Ti Diyos, kunana, iti pasit ti nasarap ko na at ti wala kayo ti Diyos manang asi ken managparabo 34:6 iti Exodo nainayad nga agpungtot ken naglaplapunusan iti kinemban asi ayat ken kinapudno anya ko na Deje Diyos, nga Diyos tayo, manangaasi, managparabor, nainayag agpungtot, aglaplapunasan ti kinaimbag, asi ayat, ken kinapudno. Kanya ko na ti Diyos, na ayat, managparabor, manangaasi. No pe kasta, amoyo kastila tati ipakpakaawat dagiti kaadwan nga kasasaad di Dios sa niya nga managayat, managparabo, manakaawat. Saan da nga kayat nga iparang di sa bali, the other side of the coin. Noan niya tiyo gali niya po Dios. Kaya, dedela ko ma iti tiyempo pa di Pilipinas, daan nga kwarta tayo ket the man and eagle, kara i-cross. Kara i-cross, di men, kung di bagay na eagle. Tila kahit nga ipakita, di man. Handa kahit ipakita, di eagle. Di negative side. Ano di negative? Ano di kung natin na santo na surat, may papan kinapo Diyos. Kung na, he say what he means, and he means what he say. Iti kaya nga sawain, noan niya tin sa una, noan niya tin sa una, deta talaga nga takdiran na. Oy. Kasla ti bilin ti ari
hindi mababalik. Wala jay pagsasao. Iti katang sawin, no, agsalungasing ti tao. Kadigiti bilbilin ni Apo Dios. Ayan. Daytoy ket awanan asi nga mangipatay iti dusa ay iti nakakabsat. Iti libro iti Hebreo, iti 10, iti versikulo 28. Tri pa rin nyo di saritain, ti pasit na santo na surat. Kaya, dahil may papan kini Apo Diyos. Kasto iti, kunana, ti may sa tao, ang mangumsi iti lintig ni Moises, gapo iti dua, wano talo nga saksi, matay nga awan asi. Matay nga awan asi, iti daan nga tulag. Kunana no ti may sa nga tao nga mangumsi iti lintig ni Moises, kaya nga sawain, lintig ni Moises, dagiti lintig ni Apo Diyos ti daan nga tulag. Matay nga awan asi. Awan asi ni Apo Diyos. Kadagiti tao nga agsalungasing. Di pa rin tayo di may isa nga pasama. No sa dinno ngayon parang ni Apo Diyos. Nga noan yatin sa una, masapol nga mapapati. At damay sa idi nga tao, Israelita dito, iti kabayatan nga dadati tao. Iti aldaw iti panagina na may parit nga ming kadagiti Israelita. Gapo ijay birin nga panagina na iti may kapitong aldaw. Ayan. May isang tao, tirimuar, ijay pakarso. Tapno mapan agbiro kadagiti pagsungrod. Pagtungo. Kaya deto'y inaramid na iti aldaw panagina na. Itatan, tiniliw do dito nga tao. Tiniliw do dito kat nanyigda kini Moises kina Aaron. Kini pa rin nyo di jay basol. Uno jay inarami dito nga tao. Rimorlaeng iti pakarsuda na pan nagbirok iti routing. Uno di kita'y pagsungrod. Kaya amuyo di jay kayo nga ramating nga pagsumuro da pagluto. Dito lang tinapanay nala. Indatagda kada Moses kini Aaron takade di nga panawain saan pay nga ne bagano anak dusa tek salungasing iti aldaw nga panaginana. Anya iti dusa tek salungasing iti aldaw nga panaginana. Itata ti kuno ni Apo Dios kini Moses. Ida versikulo 35. Kaya ni Jehovah kinunana kan Moises, ti lalaki pudno nga mapapatay ito. Dagop ti gimong uburin ng to kadagiti batbato, iti ruwar ti pakarso. Ket amin nagimong inyigda iti ruwar ti pakarso, ket inumurda kadagiti batbato, tapno matay, kasinbilin ni Jehovah kan Moises. Ay, ito nakakapsa. Di ba ni Apo Diyos ka manangasi? Uy. Di ba ni Apo Diyos ka managparabol? Uy. Yung apeng or di nagsalungasing, han nga kinasyan. Unag sipod, tati Diyos, saan na ngaykan iti asi, dagiti agsalungasing, iti bilin na. Ti dusa tinagsalungasing, isudeta ti ipapatay. Isu nga, ti tema tayo, napatpatig ti panagtunog. Ngayon ti anyaman tayo nga banag. Apay, wala ta, tapno maliklikam, ti dusa, ay tinakakabsat. Ito ta. Ado pa digiti kayat ko nga iparang kada kayo. Ngayon kitaan tayo, ay itin nga papagayang. Iti kada tayo, iti pasit ti nasanto na surat, iti barong atulan. Niya po tayo ng Jesucristo, kasi haanin ang abuses ti ama, iti haanin ang abuses ti ama, iti dinggin tayo. Haanin nga digijay, lintig nga na itig kini Moses, itidinggin tayo. Pag wala ta, idinabaw ti sarang niya, po tayo ng Jesucristo. Kaya, makita tayo, iti maysa nga banal, nga
inya ka rin wininte din ti ama, ti autoridad, iti anak na. Kunana iti kastoy di kapitulo 3, iti versikulo 16, ken 17. Ken Jesus dinalpasan na bao di saran. Dago sa simangat, dagiti, dago simangat nanipot ti tanom. Ket adtoy dagiti lang langit na luktanda ken kuana ket nakita na ti Espiritu ti Dios abo mababa sa kalapati ket umumay ken kuana. Ket adtoy ti maysa at timek a manipod kadagiti lang langit akon kunana daytoy ti anak ko adungdungoy isu apakap nikat unay. Nagsarita ti ama ay iti nakakabsan. Nga saanen nga isuna iti personal nga mangin. No diket intednaretan nga gundaway para iti anak na. Iti panagparang, iti panagbalbali tilangan ni Apo tayong Jesucristo. Iti libro iti Matthew kapitulo 17. Iti versikulo 3 o brugyan tayo nga basahin ay iti nagkabsat iti 17 iti versikulo 1 nagpababa. Kaya iti nalabas ti inimgal daw ni Jesus. Inkuyog na da Pedro ken Santiago ken Juan nakapsat na. Kaya simangat da iti may sabantayan at hayag ken putputong. Kaya nagbaliw iti hangwanan da. Kaya naglawag tirupan na akasla iti init. Kaya dagiti pagananay na nagbalinda na pudaw kas iti lawag. Kaya tuwi nagparangda kadakwada. Da Moises, ken Elias, ang mag-isao ken kuana. Ket idi nagsaon ni Pedro kinunana ken Jesus. Apo nasayaat nga agyan tayo dito. No kayat mo agaramid kami dito iti talo nga abong. Maysa ti maypay ken kaket maysa kada Moises ken maysa ken Elias. Idi agsasao pelay nga to iti maysa nga ulep anaran niya, glininungan na ida, kit adtoy ti maysa at tibag, iti ulap, at kinunana, daytoy iso ti anak, kung adong dumwet, iso apakay aywak, iso ti dingginiyo. Pero pa rin tayo, ay iti nagawsa, dagiti nagparang, kadagiti apostol katalo, sino dagitoy, ni Moises, sino ni Moises, yang idaulo, kadagiti Israelitas. Ay siya sino ni Elias. Dito kat may isang mamato. Kaya, iso nga dinding-dingig idi dagiti tao. Iti daan nga tulag apay. Wala tan naaramat na dagito. Nga tao tapnon bayten katakwada. Ti sao ti Dios na iti katakwada ket dagito nga tao iso damot tinang isao kadagiti Israelita. So, ay, no pekasta. Di timak nga nagkapusa di langit ko na dahito iti anak ko nga tungtungod, iso nga pa kay ewak, iso ti din giniyo. Saanin nga agsao kada tayo ti ama. Apay, dahito ikit netidin deta nga biyan, kanya po ti Jesucristo. Dahito di kapuna nga ni Apo Isus, idi sakbay nga muli siya di langit. At dangang kinunana, edi kapitulo 28, ti libro ti Matthew ti versikulo 18, iso amin na panakawalin, netid kanya kaya langit, kinitirabaw ti daga. All authority is given unto me, where in heaven, where else, on earth. Iso panakabalin, authority. Nagapagaadan kinaputo yung Jesucristo ti otoridad. Di langit kinitirabaw ti daga. And that's why we hear the words of Jesus. Haaning agtimag kada tayo ti Ama. Ngem ti Apo, ni Apo ti Jesucristo, ti makisasaong kada tayo. Kasakayat ang asawen, dagiti bilbilin, isuda nga mabasa tayo iti baro nga tulag, dagiti bilbilin nga masapul a pagtulnugan tayo. Ayat nakikabsa. Iti dito nga panahon, we have to obey the gospel, the New Testament,
the testament between God and men. Dahil yung testamento, iso dito iti naramid para iti tao, kung para kini, uno, iti nagbuhatan ti Diyos kini iti tao. Ngayon ti representative tiyama, ni Happy Isus. Na iti kungkuanan ti otoridad. Amin na bilin, ni Happy Isus tiyang bilin. Amin na parang nakaukom, na iti kinaputo yung Jesucristo. So, anya iti tarigagay, niya po yung Jesucristo, ay iti nakakapsat. Niya tarigagay, niya po yung Jesucristo. Iti, kuna niya Happy Isus, in kayo nga roon, kaya't pagbalinin nyo nga dadalan dagiti amin na nasyon. About isaran nyo da tinagan yama kintiyanak, kinti Espiritu Santo. Iti sabali nga paset, iti libro ti Marcos, iti kapitulo 16, 15-16, in kayo, kaya iti kasabayo ti Ebanghelyo, iti isu amin na paraswa, ti mamati, ken ti mabautisaran na isalakan to, ket ti saan na mamati, madusaan to. So, deta iti bilin, nga in bati niya po ito Jesucristo, kadigiti adalan. Nga kasapulan nga may kasabati Ebanghelyo, iti so aming nga sulinik ti lubong, kaya't napatak ti kunana, ti mamati ken ti mabautisaran may salakan to. Kasapulan, that ti panakay kasabati Ebanghelyo, tapno maadda ti tao, ti panakay salakan na iyatin nakakapsat. Kitkalpasan na, nga mabautisaran, wano may isa na Kristiyano, wano may isa nga namati, anya ti sumarno, nga obligasyon na. Nga isursuro yung kadakwada, nga iwanan da, dagiti suami na banag ng bilin ko kada kayo. Kita to'y adda kada kayo agnanayon, agin nga, ti panungpalan ti lubong. Ay iti nakakapsa, in bati ni Aputang Jesucristo, dahil yung atulad, para kada tayo. Kasapulan nga amun tayo, kasapulan na pagtulugan tayo. Ayan. Sa alaeng nga amun tayo, ngayon kasapulan na pagtulugan. Saan na mabalin? Napilyin tayo, di kayat tayo, nga pagtulugan na bilin. Apay, saan na nga kinuna, pilyin nyo ti kayat yung nga pagtulugan. Pilyin nyo, di kaya yung aramide. Saan na mabalin? Apay, di kung na po ito yung Jesucristo, isurusuro yung katakwada, nga ana, aywananda, dagiti isu amin, saan nga sumagmamano. Dagiti isu amin, ngayon bilin ko kada kayo. Adda iti kari, anya kari, adda kada kayo, magnanayon, aging ga, iti panumpalan, ti lubong, iti nakakapsat. Ito ta, di kaya't ni ngay pagkaawat kada kayo. Kaya't adda ni jay kari. Aya, no da tayo kat ang tulnog tayo kadagiti bilbilin. Saan nga nga mangtid niya po itong Jesucristo, orepe niya po Diyos iti may nga bilin. Nga no pagtulnog ang katawan iti masagrap mo nga imba. Anya iti masagrap ti may nga tao, nga agtulnog kadagiti bilbilin. Kita nyo di ay Colossus, di ay Apokalipsis, Kapitulo 2, di versikulo 10, agtalged ka, agingagan patay, kit itdiktokin ka, ti balang at ti biyag. Di agtalged kayat nga sawan, nga sulutam, nga naigot, dagiti bilbilin, niya po ito yung Jesucristo, kit anya iti magunudan, adda iti magunudan nga balangat. Ade may sadi ti tunggal may sa katatayo nga balangat. Kuna na agtalgid ka gingakan patay, kitit diktukan ka, ti balangat ti biyan. Okay. Ito ta, ano diya, anamot di diya, kuna tayo nga dusa. No, datayo kat hantay nga ikan kano,
DJ bilin ni Apo Dios. Nuhan tayo nga, kaya nga pagtulnugan, no rason tayo nga kuna tayo, may basit lang nga banag deta, ure jak ka din arami din deti may nga banag, ure ta mamati akmay, anyak po nanti nasanto na surat, iti kapitulo 10, 28 hingga 31, iti libro ti Hebreo, kuna na ti kastoy, ay iti nakakabsat, iti libro ti Hebreo 10, iti versikulo 28 hingga 31. Ti may nga tao mangumsi iti lintig ni Moises, gapu iti 23 nga saksi, matay nga wanan asi. Anyan tuwa dayng inget adusa. Ti pagarupan niyo, amay kari ti di mangipayat babaeng ka di saksakan at anak ti Dios. Katimpato na anarugit ti dara ti tulag anak kasantifikaran na. Kaya tinumsina ti spirit ti parabot. Tamo tayo di diyay nagsao. Ti babales may pabagi kanya. Et dikto ti kunkuna. Kahit kuna naman o kumento ti Apo dagiti tattao na. Nakabutbuteng ti matnag kadagiti ima ti Dios asi Biblia. Ay, ito nakakabsat. Naingit nga dusa. Ti sangwan ti tao. Nga saan nga mangipangag ti sao ni Apo Dios. Ti agsalungasing kadagiti sao ni Apo Dios. Naingit kadagiti mangbalbali o kadagiti bilbili ni Apo Dios. Naingit kadagiti mangpilpili ti kayat nga pagtulnukan. Kaya, dagiti mangiras rason ti may nga banag. Nga nupen nalawag nga mabasa saan da nga kay tapatsin, tiri-tirin da, tapno ti gasta, ket maited, ti kayat di diya tao, nga dumdum nga kadakwada, saan da nga kayat nga ipapilit, dete sa uti Diyos. Ngem ti kayat da, nga ramidin, ket iso dete kayat, ti Diyos sa dinggay. Ti pag problema kadagiti nga panawin, preacher preach what people want to hear. Yeah. The preachers preach what people want to hear. Di tala kayat da. Di la kayat da dinggan, di kaya kay kasaba ni mga kasaba. Ngem dete sa nga kay dinggan, iwasan da atano agmangi kasabada dete hanga kay kadinggan ti tao. Awan ti dunggay, gaw mamati o makadwaga. But ayat tinakabsat. Isuro ti Biblia nga programa. Isuro na ti kinapudno. No saan nga mamati ti tao, that is not our problem. Yeah. Ti problema may isip pa nangyay kasabati sa ni Apo Dios. Kaya tiyuman nga dinggen, dedebili ni Apo Dios, uno saan, ikasabami latta, ay tinakabsat. Apay, agsipod to dito ti kinapudno. Dito ti nakasurat, iti Biblia, kat masapul nga iso, iti ibagami, ta saan na mabalin, nga ikasabami, dito saan, ang mabasa iti Biblia. Agsublikam to kalpasan iti may nga kanta.
Alawin na iti nakabsatag sugli tayo. Iti dito nga programa ti suro ti Biblia. Adaka pala katugdungeg iti KPRP 650 AM Pinoy Power Media. Iti Iowa, Hawaii. Ti sao niya po Diyos ay iti nakabsat. No kasano ti kinaigat na iti daan nga tulan. Kastamat ti kinaigat na iti baro nga tulan. Awan iti may palubos nga panakaisirit ti kapampanulutan iti tao. Iti libro ti Timoteo kuna na to iti umuna nga surat ni Pablo ken ni Timoteo. At to nga kinunana sa limot-mutam nga pagwadan dagiti sao panangig mo. Ay nasawain nga ti kasapulan nga kitain tayo isu di jay wadan tapno ni ti kasta ket di jay sao ni Apo Diyos nga sursurutin tayo may sumot laeng iti pagayatan ni Apo Diyos isigurado tayo nga da tayo iti wadan iti may kadwa nga Timoteo Kapitulo 1, versikulo 13, kuna na, sa limot-butam apagwadan, dagiti nasayat nga sa wananggag mo kanyak, iti pamati kinayat nga adda ken Kristo Jesus. Didi pagwadan, it is a pattern. No pattern, this is a blueprint, plano. Nga kasapuran, nga surutin, in every detail, tapnon masigurado may ayo tayo, didi nga rami diti dito nga plano. Like for example, no pagkaadir ka kumatimay sa nga balay, kitadda ka ni arkitekto ng rami timay sa nga plano, inted na ka nga purman, uno inhinyero, tapnon si kati mangi patong palit ti dito nga plano. Iti kayat nga asawan, dedya nga wadan, uno dedya nga blueprint, in every detail, kasapulan nga surutin. No sa dinuyan ti ruangan na, no sa dinuyan ti kwartura, no sa dinuyan ti banyo na, katayag yan ti suami. Basit man nga bana kasapulan nga surutim apay because at that is the pattern we have the plan, we have the pattern in order for us to obey. Iso nga saan magkat ka nagbaybaya niya po tayong Yesu Kristo iti panangipakaawat karigitiriboy nga ramidin ti tao. Ti kayat na kat may salakan amin nga tao. Umunang Timoteo 2, iti 3:4. Ngayon saan nga may salakan ti tao, bayitin iti bukod na nga pamuspusan. Dahil iti kapuna nga inkain bilin na nga may kasabat Ebanghelyo. Kita muyo ti panakay kasabat Ebanghelyo na igayt kasapulan nga masurot met in every detail. Tanubaliwang tayo ti anyaman ores ang kabasit nga detalye. Dijay panangi kasabatay uno panaganurot tayo dito nga Ebanghelyo. Anya iti pagbanagan na. Ni Pablo kuna na Kapitulo 1 ti Galacia. Siya mas dawak ti kalakayo. Apumanaw iti nangawis kada kayo ti parabo ni Kristo tapno sumurot kayo iti sa bali nga Ebanghelyo. Ngimure ta kamutlaeng wenno may sang anghel na naggapo sa dilangit, kasabana kumati may sang Ebanghelyo amay duma iti kasabami kada kayo mailunod kuma. No, may duman di kasabami. Ngim di pa ingkas kasabat iti apostol. We should be cursed. Why? Mailunod kami so nga we are afraid to preach a gospel that is different from the gospel that was preached by the apostles. Why? Because we don't want to be cursed. Ay ito nakakapsa. So nga, naigit mo, di pa nagkunan ni Apostol Pablo. Umuna Korinto 4:6, di kay lumbes, tiyadda nga nakasurat. So if we preach about salvation, kaya nangasawa dyan pa na kay subli, ti relasyon, ti tao ka na po Diyos. Nga iso nga naaramid, nga na magadayo katakwada gapo iti basol. How?
kasano nga maisalakan kita. So, kunana ikasabayo ti Ebanghelyo, iti so amin na paraswa, ti mamati ken ti mabaw ti saran maisalakan to. And that exactly what the Apostle Peter did in Acts 2. Iti arami kapitulo 2 sa iti nakabsat no sa dino, nga imuna nga ikasabaan ti Ebanghelyo ni Apo tayo Jesucristo. Riparin tayo. Ta kasapulan nga daytoy nga pattern wadan ket masuro. If a preacher preach different from what the Apostle Peter preached, that is a different gospel. Kahit ko na may lunod ti mga ikasaba, iti may dumang Ebanghelyo. Kasano pa na ikasaba ni Apostol Pedro, iti Ebanghelyo. No, basahan tayo sa kapitulo 2, sa iti kakapsat, irugito iti versikulo 22, agin ga iti versikulo 36. Dito yung ti panangas kasaba ni Apostol Pedro, inkas kasaba na ni Apo tayo Jesucristo. Ejay 22 o lalaki ng Israelitas din ganyo dito yan sa o ni Jesus sa taga Nazaret. Lalaki apinanagnikan ti Diyos, kada kayo kadagiti pan nakabalin, ganagakaskas daw. Kan kadagiti pagilasinan, ngayon narami ti Diyos, gapo kan kuana, na itinagtitingan nyo akasamuyo mo. Dahil ito'y nayawat, amayalumog, tinatudingan na panggep. Ken sigo da pan nakamu ti Diyos, pinapatay yo, kinilansay ti cross, gapo kadagiti ima tinadam sa katatao. Isu ay pinagungar ti Diyos, ang nakalapsot kadagiti rigat ni patay, gapo ta saan ang babalina ang tinglin ni patay. Tako na ni David, may paikan kwa na, agnanayo nga nakita ti Apo iti sang wana, taadda iti makanawang ko tapno sa anak to nga magaraw. Gapo na ti puso kagragsak, kitiragot, agragot ti dilak, may sapay tinasag ko agyan to tinanama. Tadikan to ipalubos nga agtaeng ti kararwa kiti Hades, ket di kan tumit yawat ti santum iti panagrupsa. Impakambom kaniyak nagitil dalam ti biag, punwak to ti ragsak gapo ti kaddam. Lalaki nga kapsat mabalin mo nga sa awen kada kayo asiwaya-waya. Amay papan kinamain tayo nga David na tay, ket na tayo iti tanim na adda pelan kada tayo tangal daw. Idin to nga rod mamagto ket siya mo. Ngayon kari ti Diyos kunkuha na agraman may sa nga sapata, kadagiti bunga ti tiyan na adnan to pagtugawon iti turun na. Iso idin to nga nakita na sigot, nagsao ti may papan, ti panagungan ni Kristo. Asaan mo't anabaybayan, ngagtaang iti Hades, ket tilasag na saan mo't anabaybayan, anagrupsa. Ay tinakagupsat na ito ti pagapuklan ti Ebanghelyo. Ni Kristo, kas panay kasaba ni Apostol Pedro, natay. Ni Kristo na itanem. Ngam saan nga nabaybayan, di bangkay na ijetanem. Tapnon saan nga grupsa, nagungar ti may katlong aldaw, ket napani di langit, kalpasan ti patapulong aldaw. Ay iti nga kakapsat, daytoy ti Ebanghelyo. Ti panakatay, panakaitanem, panagungar niya po ti Jesucristo. Iti nangigan ti tao ditoy, nga bigyan na Apostol Pedro, di pinapatay yo. Kaya sa awen, basol digiti Hudyo, basol digiti Israelitas, iti panakatay ni Apesos, isuda tinakusaran ni Apostol Pedro, nga nang papatay ka na Apesos. Iti nangigda detoy, napaladingitan ti puso da. Napaladingitan ti puso da, ket dinamag dangarog kada Apostol Pedro, ulalaki nga kakabsat, anya ti aramiden mi. Saan ka di nga detoy iti saludso dagiti so amin nga mga kasaba ay tinakabsa. Anya nga or tiyaramiden mi. No may pakaamo kadakwada nga danda iti babaen ti basol katagpaggat ti kararwada nga mapan di impyerno, anya tiyaramiden mi. Dahito ti saludso ti tao nga kahit nga may salakan. Nalabit saludso ti mo iti tinakabsa. Inata na isurat ti sungbat. Saan nga da kami iti nang isurat ti sungbat. Ngem detoy ket na isurat nga detoy tin sungbat ni Apostol Pedro. Dinggen nyo no kastig mutlaeng ti panang sungbat dagiti mangas kasaba. Iya salutsud yun o niya taramidin nyo ay tinakabsa. No may duma di sungbat, may duma di pattern, may duma di wadan, may duma di kasaba ni Apostol Pedro.
Anya ko na agbabawi kayo, ken mabuti sarati tunggal may sakada kayo itinagan ni Kristo. May paay, iti pan nakaikat na gini basbasulyo, ket awatin yun to ti parangka, ti Espiritu Santo. Hangkadi nga deta iti, napatak nga mabasa nga sumbat. Deta ti wadan, nga kasapulan, nga aramiden pagtulnugan ti tao, tapno ti kasta, mapakawan, di ti basol na. Agbabawi, mabuti saran, amay pa iti panakaikat ti basol. Ay iti nakakabsat, daytoy iti makunkun nga pattern. Daytoy iti inbati niya po ti Jesucristo nga wadan. Tapnon may kasabat ti Ebanghelyo kunoan niya ti aramidin ti tao. Ti pasapol at ng gana ti Ebanghelyo. Patsin na. Apay pagkunan tayo nga namati di gitoy. Una ta, edi mangagdang esuda ti nang papate ka na Isus na paladingitan ti puso dakit kunada. Anya taramidin me. Di ti mangipakita nga namatid da edi kaskasaban ni Apostol Pedro ket gaputa kaya tap may salakan. Anya ti aramidin me. Ay ti nagabsat deta ti saludsud. Ti sumbat awan suruk awan kurang na. Isu dete kunami nga no sumungbat ti maysa nga mga kasaba maiduma edi sumbat ni Apostol Pedro. Isu nga nay kasabat ti Ebanghelyo iti umuna nga gundaway deta nga mga kasaba. Ket saan nga sumursurot kina po Isus. Deta nga mga kasaba. Ket saan nga pudno nga tao ni Apostol Jesucristo. Deta nga mga kasaba. Ket maysa nga mangyaw awan kadigiti kayat na ti may salakan. Ti sumbat ulitin tayo agbabawi kayo. Ket mabaw ti saran ti tunggal maysa kada kayo itinagan ni Jesucristo. Amay pa iti panakaikat dagiti basbasulyo ket awatin yun to ti parangka ti Espiritu Santo. Ay iti nakakabsat. Napatpatig ti panagtudno. Saan tayo kumanga duwadoen? Nga dito iti bilin. Saan tayo kumanga duwado nga no pagtulnugan tayo dito magunudan tayo di kari. At ati kari ket panaka ikat ti basol. Ay iti nakakabsat panakapakawan ti basol. Apay nga intayo kadagiti mapagduaduan. No ti solusyon ket mabasa tayo na isurat ti Santa nga Biblia. Apay nga pagduaduan tayo di sarita nga mismo ni Apostol Pedro. Di pagduaduan tayo di insuro ni Apo Isus. Di Marcos kapitulo 16, 15-16 ti mamati ken mabaw ti saran may salakan to. Apay nga question naran tayo dita. Ayat yung nakakabsa. No question naran tayo. Adda nga ron pamati tayo kina Apo Isus. Ket ni Apo Isus tinangibaga kadeta. No question naran tayo. Adda nga ron iti panangibaga tayo nga bigbigbigin tayo ti ni Apo ti Jesucristo kas Apo tayo. Kita reklamo tayo may saanin Apo hamiram ramat labaw ti saren mamati aklatan. Di pa kasta iti kadwan na kadagiti kalaldaw. Mamati aklatan Apo inawak ka niti puso inawak ka niti aming harikna. Naisalakan ako gapo iti parabor mo kasta ka niti imbaga ni Apostol Pedro. Ang kapsat. Ti imbaga ni Apostol Pedro. Ti mamati ken ti mabaw ti saran may salakan to ni Apo Isus nang ibaga. Ti kunan Pedro agbabawi kayo kun mabaw ti saran tunggal may sakada kayo tinagan ni Jesucristo. Amay pa iti panakaikat dagiti basbasulyo. No dayto ti pagtulnugan tayo. Aya. Ket dayto tinapatak ken nalawag nga sao ni Apo Dios. Saan ka di nga naisasaya at nga tulnog ka? Ayat tinakapsa. Dito tema tayo, naisasaya at nga amang tagtulnog. Saan ka nga agduwa-duwa gayim ko? Nga do pagtulnugan, dito yung nga wadan, yan bati na po ito Jesucristo, ti karinakin ka, pan nakaisalakan, ti karinakin ka, pan nakapakawan ti basol, ti karinakin ka, biyag nagnanayon. Kaya't mo ka diti matulungan, kaya't mo ka diti may salakan, ayat tinakapsa. Kaya't mo ka di, ti maadan to kinapo Diyos, ti nagnanayon dyan langit. Uwin. Luktam de talawatam, luktam talapayag mo. Imdingam kumati, puro nga sa ti Diyos. Nga saan ka kadumngag, kadigitay, nasamiti pa nagdildila na.
Isu nga mangtiltiliw lahing kadagiti karirik nayo. Ayat yung nakakabsat. Ngem, ambuyo naman minsan, di sa unya po Diyos ngamin kahit hanga mga ayo ti tao. Dajay kun kunami pagsasaunod po kin nikabsat nga grade. Ti da kami no ikas kasabami ti sao ti Dios. No duma may bilang kami nga angot ni patay. Apay, wala ta ka gurgura da kami ket may bagamit ti kinupudno. At nga di da kam kayat nga dinggen. Kuna na di dinggen yung kapsat. Iti kapitulo 2, may kaduang o Korinto. Kadagiti duma. Da kami ti angot ni patay. Amay ipay ti patay. Kahit dagiti sabay, da kami ti banglo ti biyag. Amay ipay ti biyag. Kahit dagito yaban banag. Siya sino ti makananay. Apay nga, da kami ti angot ni patay. Wala ta kabusog na kami, kat namang da kami, nga bagami nga kasapulang nga mabao di sarang kayo. Ayan. Ang isumat ti mabasa, di iso ti bagami. Ngino pagtulnugan nyo, sino makinkari, ti panakaisalakan, da kami kadihaan, nga po tayo Yesu Cristo. So kapuna ito nakapsat, napintas di jay, tema tayo iti dito yung aldaw, kaya't awisin kayo. Nga, agsukisukpay, kadagiti na dungaban banag, may papan kadagiti sa unya po Diyos. Kaya daw-dawati kada kayo, keso kumaiti natulog, nga puso kadik nayo. Ngagtulnog kadagiti pagayatan niya po Diyos. Agtulnog kadagiti imbilin niya po tayo sa Kristo nga kasapulan na pagtulnogan tayo. Awan sa bali, nga makaitad kada tayo, iti nanama. Awan sa bali nga makaitad kada tayo ti panakaisalakan no di ti sao ti Apo. Ngarod alag dito yung kundaway nga pumakada tapnon ikato yung kundaway ni Kapsan Melvin nga mangi paay iti pang-recap nga sarita king kastamoten nga paningi paay kadagiti sabsabali pa nga damdaman para iti tunggal may sa kada tayo kaya ti nanamami ay iti nakabsat sapay kuma ang tultuloy, iti rikta, itong galmaysa, iti napya nga bagi, tapno na makapagbiribiro, kadagiti bendisyon niya po Diyos. Karunaan na, iti pan nakabirok si kuma, kakabsat, iti dalan nga agturong iti biyag, wenno iti dalan nga agtulnog, iti pagayatan niya po ti Yesu Cristo. Iti pagayam niyo, Darius Tavilio, pumakadan, nembag nga malintayo amin. Dito yung programa, katinandanon